انا جاي هيك بدرس في طوان برزا ما بني بولي see kes selle leiutas see vist ei tund selle peale et vist hästi kaotas tagasi selle leiutas see ei tund selle peale et sellist asja tegema hakkaks ma arvan küll ja üle kohe pausti tõmbas näis selle asja et väike lüüd ma arvan lihtsalt et esimesed pood kõigi veel see pilli meie pood hiljem nii nõrgad need viisid vahetavad igavene mõnne vahetus ja siis peab nüüd tõmmas jihaa sai korona või mulle meeldib kogu sul läksin meeldib kõne kurvi kõige rohkem oma kolme sõidades mulle meeldib kõne kõige rohkem seal saab lihtsalt üle vastu Mägin veilus jah aga kui siit poolt näeb on pool kõrval siis ma olen kaks korda näinud siin kõige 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 seal taga lõpetada mitte midagi auto kõikud taga poolt tavalasti pidurutada ma mersuga ei saa ju käinud pidurutada see kõik mitte vaja see on ka tava pidurutada see kurata naabest Viki läks pole sulle vahugi sinna võrus ma ei tea kui palju ma tõen ära Viki jah, ma ei taha teada Mersu on see keel minu eest oli 130 see ei olnud, et pole mõni ma arvan lüdinud tihver on nagu selle võtta, et no jääb ka puuda lihtsalt see, et üks ratas kaab tehti ja teine jäi Mersu on väike, et on õhtu nagu kolme ta on väike ja hea kõik autol välis oled sa mõnel autol kõneks siis kõik kõik kaks raamatel ja mida sa teed? Kõik, et kui põrestel kõik harjutud kõrge põrge